Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Студентон цард ӕмӕ ахуыры хорз фӕндиӕгтӕ Гаглойты Алан раарфӕ кодта паддзахадон университеты фыццаг курсонтӕн. Ӕрыздӕхт нӕм уӕлахизимӕ. Президент дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта не мбӕстаг дунейы чемпион Засеты Аланӕн. Ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хайад райстой Цӕгат Кавказы уагъдцӕуӕг форумы. Уыдон сты Хуссар Ирыстоны фидӕн ӕмӕ нӕ паддзахады размӕцыд дӕр уыдоныл баст у, банысан кодта президент Гаглойты Алан студенттӕн йӕ арфӕйы ныхасы. Паддзахадон университеты фыццаг курсонтӕн уагъд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Ардӕм иннӕ уазджытимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Бӕрӕгбонон мадзал традицимӕ гӕсгӕ райдыдта концертон программӕйӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты сфӕлдыстадон коллективтӕ сӕххӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой ирон адӕмон кафт «Симд». Город пусть и мы идем вниз по улице вдвоем. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Федеты Вадим фыццагкурсонтӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сӕм ӕрсидт, куыд гӕнӕн ис, афтӕ эффективонӕй дӕр пайда кӕной студентон рӕстӕгӕй, кӕцыйы рӕстӕджы университеты ахуыргӕнджытӕ рӕдауӕй дӕттынц сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ профессионалон фӕлтӕртӕ. Обращаясь к первокурсникам, я хочу вам сказать, что мы единственный в мире вуз, где такое огромное количество именных стипендий. Нигде, ни в одном вузе Российской Федерации, ни в одном вузе республик бывшего Советского Союза нет такого огромного количества на душу студентов, на количество студентов именно именных стипендий. Это президентская стипендия, которую ежемесячно вручает Алан Эдуардович Гаглоев. Внимание президента к вам, оно огромное. Фыццаг курсонтӕн ахӕм ахсджиаг бонустӕ раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Арфӕ дӕр кӕнӕм, курӕг дӕр уӕ стӕм, цӕмӕй ахуыры дӕр, сӕрды дӕр ӕнтыстытимӕ размӕ цӕуат, ӕмӕ мах алыхатт дӕр бузныг дӕр уыдзыстӕм, цин дӕр уыл кӕнджыстӕм ӕмӕ уӕ фарсмӕ дӕр лӕуджыстӕм. Уӕхицӕн иу цыдӕр нӕмӕнгӕй хъуамӕ зонат. Нӕ студенттӕй хуыздӕр, тыхджындӕр, рӕсугъддӕр ӕмӕ фидардӕр нӕй. Мӕнӕ нӕ уырны мӕ искуыдӕр уа. Фыццаг курсы студенттимӕ нахуыргӕнинӕгтӕ дӕр кӕй ӕрбацыдысты мӕ кӕй уынынц, сомбон сӕ кӕдӕм хъӕуы цӕуын ӕмӕ джы куыд архайгӕ, уымӕн стыр нысаниуӕг и. Ардӕм ӕй растдӕр ӕцӕгӕн фӕндаг нӕ вӕййы ӕмбойды. Ӕмӕ кӕсут, хъусут, Сӕрды размӕ къахсӕфтӕ кӕнут, ӕмӕ мӕнӕ нӕ фыццаг курсы студентты куыд бафӕдзӕхстам, афтӕ кӕрӕдзи фӕдыл хъуамӕ размӕ цӕуӕм. Нӕ бӕстӕ размӕ кӕнӕм, нӕ кӕстӕртӕн рӕсугъд сомбон аразӕм ӕмӕ нӕ хистӕртӕн талыхуыддӕр стыр бузныг дзурӕм. Президент ма банысан кодта, ахӕм уӕззау рӕстӕг сымах ӕрмӕст академион бӕрзӕндтӕм хъуамӕ ма схизат, фӕлӕ ма уыцы рӕстӕджы уат патриоттӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕттат райгуырӕн бӕстӕм уарзондзинад. Нӕ университеты мӕнӕ студенттӕ размӕ цӕуынц. Мӕнӕджы патриотикон хъуыды тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕй кӕны нӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, нӕ адӕммӕ, хӕумӕн аргъ нӕй. Ахуыр скӕнджысты, фӕлӕ Райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ Ирыстоны адӕммӕ уарзондзинад лектор ахуыр кӕнын байдайы. Уый сӕрдсахуыр кӕнын байдайы лектортимӕ, кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ дугмӕ рӕстӕгы фӕрцы. Абонӕй кӕд уынӕм гыццыл уӕззаудзинад у, уӕззау дугмӕ рӕстӕг та у Ирыстоны лӕппутӕ абон дӕр хъайтардзинад ӕвдисынц. Уыдонӕн дӕр сӕ фылдӕр мӕнӕ нӕ университеты студенттӕ уыдысты. Гаглойты Алан фыццагкурсонтӕн загъта хуӕрӕ ӕнтӕсты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ бахахх кодта, уыдон кӕй сты Хуссар Ирыстоны фидӕн ӕмӕ уыдон хъӕуы нӕ паддзахад аразын. Косы Зӕринӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ирон литературӕйы ног курдиӕттӕ раргом кӕнын, уый нысанӕн гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы юбилеймӕ уагъд ӕрцыд поэтикон конкурс. Жюрийы уӕнгты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд конкурсы хайадисджыты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сын загъдӕуыд дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сыхӕсты цытӕн поэтикон конкурсы уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны церемони. Конкурс бацӕттӕ кодтой литературон журнал «Фидиуӕг» ӕмӕ Ирыстоны фысджыты цӕдис иумӕ. Журналы сӕйраг редактор, жюрийы сӕрдар Годжысаты Нелли банысан кодта, конкурсы сӕйраг хӕс кӕй у ирон литературӕйы ног курдиӕттӕ раргом кӕнын. Мах мӕнӕ жюрийы уӕнгтимӕ бадтыстӕм, тӕрхон кодтам алкӕцы уацмысыл дӕр хицӕнӕй, ӕвзӕрстам ын йӕ алы миниуджытӕ дӕр, техникӕйы фидар у ӕви нӕ, курдиаты амӕлттӕй ӕххӕстӕй спайда кодта ӕви нӕ. Ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ чидӕр кӕцыдӕр уысмыты ӕвӕццӕгӕн уыдаид уӕлахиз, фӕлӕ ацы тӕккӕ цы уацмыстӕ ӕрбавдыста, уыцы ран равдыста гыццыл лӕмӕгъдзинадмӕ уымӕн ницы у. Кӕд ацы хатт ахӕм адӕймаг састы бынаты баззадис, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уым тӕссагӕй ницы ис. Ӕмӕ кӕд ацы хатт чидӕртӕ фӕуӕлахиз сты, уӕддӕр уыдон хъуамӕ зоной, дарддӕр дӕр ацы фӕндагыл ерыс кӕнын кӕй хъӕуы, тох кӕнын кӕй хъӕуы, цӕмӕй поэзийы бӕрзӕндтӕм адӕймаг хиза. Поэтикон конкурс ауадзыны тыххӕй фехъусын чындӕуыд ацы аз июны мӕйы ӕмӕ дзы хайад райстой сӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕ ирон ӕвзагыл поэтикон уацмысты автортӕ. Конкурсмӕ цы уацмыстӕ бадӕттой, уыдон фыст уыдысты Хетӕгкаты Къостайы цард, сфӕлдыстад ӕмӕ ирон адӕмы царды Къостайы сфӕлдыстадон нысаниуӕджы тыххӕй. Жюрийы сконды уыдысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фысджытӕ, кӕцытӕ ӕнтыстджынӕй кусынц поэзийы жанры, ӕвзаг ӕмӕ литературӕ зонджытӕ. Жюрийы уӕнг Ирыстоны дыууӕ хайы адӕмон артист Цӕриаты Валерий банысан кодта конкурсантты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Мах Къостай афтӕ уый тыххӕй систам, ӕмӕ ӕрмӕст йӕ зӕрдӕ нӕ, фӕлӕ цы фыста, цы фӕдзӕхста, уыдон абон дӕр сты тынг актуалон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕйрагдӕр нӕ хъуыдытӕ уыимӕ сты. Журнал «Фидиуӕг» ӕмӕ разамонӕг йӕ сӕйраг редактор куы ӕрымысыд ацы диссаджы хъуыды, уӕд мах зӕрдиагӕй бацархайдтам, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй цы кӕстӕр фӕсивӕд рӕзы, уыдоны фарсмӕ ӕрбалӕууӕм, ӕмӕ бауырнӕд, ахӕм диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ бакастыстӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Неля раздӕр ӕрхъуыды кӕнын хъуыди ацы конкурс, уымӕн ӕмӕ бирӕ ног фӕсивӕды, бирӕ ног адӕмы базыдтам, курдиатджын адӕм. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн абон дӕр уый тыххӕй уым стӕм, ӕмӕ курдиатджын адӕмы фарсмӕ ӕдзухдӕр зӕрдиагӕй ӕрлӕууын кӕнын хъӕуы. Бузныг се ппӕтӕн дӕр, чидӕриддӕр бацӕттӕ кодта абоны мадзалы дон. Литературон журнал «Фидиуӕджы» поэтикон конкурсы фыццаг къӕпхӕны лауреаттӕ систы Годжыцаты Георгий ӕмӕ Бӕззаты Эдуард. Стыр бузныг ме сфӕлдыстадон куыстӕн мын ахӕм аргъ кӕй скодтат. Ацы гӕххӕтт мын хуымӕтӕг гӕххӕтт нӕу. Ӕппӕты фыццаг Къостаимӕ баст кӕй у, уый тыххӕй. Дыккаджы та мын ӕй Хуссары кӕй балӕвар кодтой, уый тыххӕй. Конкурсы дыккаг къӕпхӕны лауреаттӕ та систы Къозонты Жанна ӕмӕ Хуыбиаты Зауыр. Ӕртыккаг къӕпхӕны лауреаттӕ Моргуаты Сослан ӕмӕ Гацауты Аннӕ. Цыппӕрӕм къӕпхӕн та адих кодтой Хацырты Людмилӕ ӕмӕ Дыгъуызты Луизӕ. Тыбылты Эльвира, Куыдзиты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Традицимӕ гӕсгӕ та абон нӕ горӕты уагъд ӕрцыд бӕгӕныйы фестиваль. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ аргъгӕнӕг уыдысты рауадзгӕ продукцийӕн. Афтӕ ма бацӕттӕ ӕрцыд хъӕлдзӕг бӕрӕгбонон мадзал дӕр. Фестивалы хайадисджытӕ ма райгондӕй баззадысты декоративон аивад ӕмӕ алыгъуызон къухӕй арӕзт дзаумӕтты равдыст армукъайӕ. Уазджытӕн дӕр фадат уыд ирон хъӕздыг культурӕимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн. Мы будем отмечать добрый, хороший праздник. Октоберфест. Абон Цхинвалы ӕнтысгӕ ацыд бӕгӕны фестиваль Октоберфест. Ацы бӕрӕгбон нӕ горӕтӕн ссис традицион ӕмӕ йӕм кӕддӕриддӕр ӕрбацӕуы бирӕ адӕм. Ӕрвылаз дӕр фӕззӕджы нӕ республикӕйы бӕгӕныуадджытӕ не мбӕстӕгты размӕ рахӕссынц сӕ рауадзгӕ нуӕзтытӕ ӕмӕ сын уыдон вӕййынц аргъгӕнӕг. Хочу поприветствовать все регионы Российской Федерации, которые сегодня приехали. Это дистрибьюторы, с которыми уже сложились деловые отношения. Наши братья вот с Абхазии, вижу справа тоже здесь, которые поддержали тоже наш бизнес югоостинский и продвигают югоостинское пиво на Черноморском побережье. Хочу поблагодарить президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича за большую поддержку не только пивоварения, но и всех экономических проектов, которые сегодня в Южной Осетии растут как подснежники. Здесь присутствует многоуважаемый Константин Хасанович. Большое вам спасибо, Константин Хасанович, за поддержку тоже. Все гости сегодня, которые в прошлом году более солнечно было, но нас было меньше. Сегодня пасмурно, но нас стало больше. И, да, праздник становится более масштабным. И я бы хотел пожелать своей родине, всем нам, чтобы Октоберфест, так же, как и во всем мире, и так как мы являемся частью международного сообщества, и на нас распространился, понятно, мы уже рады тому, что мы второй раз его проводим, но второй раз еще это не традиция. Хотелось бы, что эти разы привалили там десятки и сотни разов. И я считаю, что сегодня нам жизнь представила большую возможность, большое счастье быть первопроходцем, то, что мы делаем. Куыд ма загътам, афтӕмӕй абон нӕ горӕты центры бӕгӕны фестивалмӕ ӕрбацыд дзӕвгар адӕм ӕмӕ се ппӕт дӕр систы активон хайадисджытӕ ацы традицион мадзалы. Бӕрӕгбон рафидауын кодтой музыкалон ӕмӕ кафты номыртӕ, стӕй адӕмы хорз зӕрдӕйы рафт. Ам ма нӕ республикӕйы культурӕйы министрады цур адӕмон сфӕлдыстады центры кусджытӕ сарӕзтой нывӕфтыд, декоративон аивад ӕмӕ алыхуызӕн къухӕй арӕзт дзаумӕтты равдыст армукъа. Андрей Петрович Мамин попросил нас, поручил нам провести снова выставку. И это очень хорошо, потому что когда идут праздники, то выставки, ярмарки тоже очень к месту эти выставки. Я думаю, что опять же эти выставки тоже станут традиционными во время праздника пива, так же, как и они стали к 8 марта уже традиционными. К новогоднюю выставку мы будем проводить. И обычно мы проводим к Дню признания независимости 26 августа и ко Дню провозглашения республики 20 сентября. Мы все время проводим. Сейчас приехали из районов, из ФЦ приехали, у нас есть хорошую выставку сделали. Бынӕттон нывгӕнджытӕ ӕмӕ къухдӕснытӕн фадат уыд сӕ куыстытӕ адӕмы размӕ рахӕссын. Афтӕмӕй ардӕм ӕрбацӕуӕг уазджытӕ федтой ирон хъӕздыг культурӕйы къухӕй арӕзт мигӕнӕнтӕ. Уыимӕ сын фадат уыд ирон традицион нуазинаг бӕгӕныйӕ ацаходын ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цы дзаумӕттӕ фӕцыдысты, уыдон балхӕнынӕн. Козаты Дзерассӕ, Гӕззаты Лена, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхт сызгъӕрин майданимӕ. Хорватийы уагъдцӕуӕг дунеон чемпионаты радон ӕнтыст бафтыд не мбӕстаг хъӕбысӕйхӕцӕг Зассеты Аланы къухты. Уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ банысан кодта, Ирыстон сӕрыстыр кӕй у ахӕм спортсментӕй. Не мбӕстаг хъӕбысӕйхӕцӕг Зассеты Алан сызгъӕрин майдан рамбылдта гауызы мастерты хсӕн дунейы чемпионаты, кӕцы уагъд цыд Хорватийы. Ацы ӕнтысты тыххӕй президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта уӕлахиздзаутӕн. Уый банысан кодта, Ирыстоны ӕхсызгонӕй кӕй фембӕлдысты ацы хабарыл. Дӕ абоны уӕлахиз у ӕвзонг фӕлтӕрӕн фӕзминаг. Ды фидарӕй фенын кодтай ӕмӕ ӕппӕт дунейӕн равдыста ирон лӕджы миниуджытӕ ӕмӕ дӕ стӕм сӕрбӕрзонд, загъта Гаглойты Алан. Банысан кӕнын хъӕуы Зассеты Алан кӕй у президенты ӕххуысгӕнӕг спорты фарстыты фӕдыл. Дунеон чемпионат Гаузы дӕсныты хсӕн уагъд цыд Хорватийы. Аланӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд дивизион А-йы 68 килограммы уӕзы категорийы, цыран хӕцынц астӕуккаг кары спортсментӕ. Алан акодта цыппар тох ӕмӕ финалмӕ цӕугӕйӕ фӕуӕлахиз Турк, АИШ ӕмӕ Японы минӕвӕрттыл. Финалы та йӕ ныхмӕлӕууӕг уыд Латвийы спортсмен. Ам дӕр ирон лӕппу разынд цӕттӕдӕр ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Алан ивгъуыд аз дӕр тох кодта дунейы чемпион суӕвыныл, фӕлӕ йын уӕд бантыст ӕрмӕст бронзӕ майдан рамбулын. Ныр сыххӕст йӕ бӕллиц. Алан ӕвзонгӕй нымад цыд Ирыстоны иуыл перспективондӕр хъӕбысӕйхӕцджытӕй сӕ иуыл, фӕлӕ ӕнамонд цау фӕстиуӕгӕн райста уӕззау травмӕ ӕмӕ дӕргъвӕтин азты спортӕй нал архайдта, фӕлӕ фӕстӕдӕр сног кодта йӕ тренировкӕтӕ. Йӕ тренер Коцты Тамерлан куыд зӕгъы, афтӕмӕй Алан афтӕ уарзы гауызыл тох кӕнын ӕмӕ загъта, мӕ хъомылгӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр ахӕмтӕ сты, уӕдӕ ӕнӕмӕнг Олимпион хъӕзтыты уӕлахиздзаутӕ суаиккой. Гобозтагонд Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Северный Кавказ – новые геостратегические возможности. Форум ахӕм номимӕ хайад райста Национ музейы директор Засеты Мираб дӕр. Ныхас сӕйраджыдӕр цыд ӕмгуысткӕнынады фарстытыл. Ацы фӕдыздӕхӕны диалогы форматы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр ӕргомӕй загътой сӕ хъуыдытӕ. Национ музейы директор Засеты Мераб хайад райста Пятигорск ӕмӕ Железноводскы уагъдцӕуӕг форум «Северный Кавказ. Новые геостратегические возможности». Тымбыл фынгтӕ ӕмӕ пленарон сессийы фӕлгӕтты йӕ хадисджытӕ ӕрдзырдтой ӕмкуысткӕнынады фарстытыл. Ацы уӕрӕсейаг горӕттӕ дыууӕ бонмӕ систы Уӕрӕсе ӕмӕ Ӕввахс Хурскӕсӕн Ази, Африкӕ ӕмӕ хӕдбар паддзахадты ӕмцӕдисы бӕстӕтимӕ партнерон ахастытӕ фидар кӕныны центртӕ. Я был приглашен туда как член Международной общественной палаты, как член президиума Международной общественной палаты. Был приглашен туда Гено Георгиевич Хаджаев как член Совета старейшин Северного Кавказа. Помимо обозначенных вопросов, там очень важное внимание уделялось вопросам института гостеприимства. То есть там были обнаружены совершенно удивительные методы, технологии новые, которые работают на привлечение и на улучшение и увеличение потока туристов, соответственно, улучшение инфраструктуры, связанной с организацией этого вида деятельности. Форум ауагъта Цӕгат-Кавказаг институт Цӕгат Кавказы Федералон зылды Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххӕстбарджын минӕварады ӕххуысӕй. Уый у ӕрвылазон мадзал, цыран фембӕлынц Цӕгат Кавказы ӕмӕ ӕндӕр республикӕты дипломаттӕ, паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ, ахуыргӕндтӕ. Хӕзнатӕ ӕмӕ идеологийы тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой нӕ делегацийы минӕвӕрттӕ. Мах сӕрыстыр стӕм дунеон ӕхсӕнадон палатӕимӕ бирӕазон ӕмкуыстадӕй, кӕцы ма у Евразиаг тыгъдады иууыл ахадӕндӕр ӕхсӕнадон фӕзуӕттӕй сӕ иу, банысан кодта Зассеты Мераб. Вопросы, которые обсуждались, ну, никак нельзя рассматривать в отрыве от Южной Осетии. Мы часть Кавказа, да, мы на Южном Кавказе, но географическое положение наше само собой говорит о том, что мы можем быть площадкой для налаживания контактов и с Закавказским миром, и с Ближним Востоком, и с арабским миром в том числе. Форум ссис кӕрӕдзимӕ ӕууӕндгӕ ныхас кӕныны, ӕргомӕй диалог, уынаффӕтӕ агурын, бархъомыс адӕмы бынат, кӕцытӕн сӕ бон у сӕ бӕстӕты ӕхсӕнадон хъуыдыйыл бандавын. Плитяна Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.